sa ka saad aru, et sul on veits eelis sellest näitega. Miks sa surma said sellest muidu? See hästi käides. Miks ma seda pidin filmi? Tšau. Mingi naine vaatas mind üle tänava just. Ma tahaks võtta kokku enda viimase aasta 2020 sügis kuni 2021 sügis. Sest need lood, mida me räägime enda elust, mängivad väga suurt rolli meie identiteedis. Tegelikult sügis oli täiega pull. Sai mängida hästi palju mingeid sotsiaalseid mänge. Leidsin tegevust uuesti koolis ja mul oli päriselt huvitav koolis suhelda meie teatriklassiga. Mis siin toimub? 2 klooni, Mattias ja... Üks hästi lahe asi, millest siin kahjuks klippi ei ole, on see, kuidas ma terve sügise käisin parkuuritrenne andmas Lõuna-Eestis ja need lehed ja siis seal mingi puudalleed ja mõisad ja lehekuhjad olid. Ja siis me käisime emaga tihti ujumas sügisel koos. See oli hästi vinge. Ja see sügis ma vaatasin veel esimest korda Halloweeni filme. See oli hästi tore. Vahel majade otsas kõndimine paneb mind mõtlema sellele, et me tunneksid mingid tulnukad, kui nad tuleksid maa peale. Mets on oravate kodu ja majad on inimeste kodud ja nemad roniksid võrdselt mõlemate otsas. Vabandust, ma kohe lähen ära niikuinii. Siis oli koroona ja värki. Tegime kasvutsooni projekti, millest mitte keegi ikka veel ei saa midagi aru, mis see oli. Lõppude lõpuks on ju kõik vaid üks enesemüümine. Turul me oleme vennad ja õed. Tehtud. Vist on tehtud. Me kõik saime tehtud. Nii, siin olen mina Reioga 2 aastat tagasi äkki või? Ja nüüd me oleme siin. No nüüd me oleme siin. Ma oskan täiega videot ja ausalt ma tegin seda kunagi nagu päriselt. Nii, okei. Pool soomlane ja luuletaja. Okei, pool soomlane luuletaja. See on nii mitte mina, see luuletus, aga... Okei. Nagu otseselt. Täna teen ma ainult 2 asja. Kohvi ja sind. Põhimõtteliselt leidsime sellise koha, kus sa saad valida piparkoogi peale inimese nime ja siis me mõtlesime, et me võtame kõige populaarsema tüdrukute nime ja siis proovime leida inimest, kel on sama nimi, mis meie piparkoogil. Just. Nice. Okei, lähme nüüd uurime, kas me läheme mõne Maria. Vabandust, ega teie nimi juhuslikult Maria ei ole kellelgi? Ei ole Maria? Okei, kahju. Hea malugi.
Maria. Ei ole. Kas su nimi ei ole Maria? Maria! Okei. Tere kiiresti. Maria, oh my god. Okei, meil on sulle Pittsburgh. Kus on sinu nimi peal? Sinu nimi on seda. Mida õnne? Tunne on leida Maria. Ma ei arva, et me actually saame hakkama sellega. See tuli mega ruttu tegelikult. Nagu mingi 10. inimene äkki oli Maria. Alati on hea visata end rahvarohkes kohas pikali 30 sekundiks ja siis vaadata, mis saab, onju. Tõusta püsti, naeratada, minna edasi. Lots of toys, all for the little one's Christmas joy. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't Okei, ma pean ikkagi natuke seletama, mis kasvutsoon oli. Põhimõtteliselt mina, Mattias ja Nette tahtsime tuua inimeste ellu veidi rohkem seiklusi, mugavustsoonist välja ja seda stuffi. Algus plaanis mida teha nii-öelda riigi projektirahadega pluss sponsorite rahadega ja ka peale seda sügisprojekti me saime aru, et palju kergem on reisida enda raha eest, kui sa ei pea kellelegi aru andma ega midagi sellist. Seiklused saavad toimuda ise enda valitud tempos ja täpselt nii, nagu sa tahad. Nii et jah, selles mõttes see projekt ei kätki, sest keegi ei viitsinud väga seda Instagrami hallata ja neid videoid teha. Aga reisimist ja seiklemist ja väljakutseid me ei lõpetanud. Aga siin on video, kus me käisime mingi üksikul saarel ja muid kasvutsooni klippe. Me otsime hetkel ööbimiskohta, siin öeldud, et me peame mööda laia teed minema. See tee on maasoendusega isegi, lumi ei kasva seal. On meie hetkeolukord. Varsti saavad küttepuud otsa. Kell on pime näeb välja, aga tegelikult kell on mingi 4:30 vist. 4:30, 4. Aga nagu pime on ja meil ei ole puid enam. Elus püsida ja vaja täiesti jääkülm. Mis meie plaan on? Mingi ohverdada mõni puu? Kas üldse võib nüüd maha võtta või? Te võite naerda, et me oleme lollid lapsed, aga me panime just puud kuivama sauna. Ja meil on puud otsas üldse sellepärast, et me tegime sauna. Aga samas saunas on suht soe praegu. Nice. Meie saak. Jälle sain ühe oksaga minema. Nevermind. Ta ei olnud väga huvitav. Kuule, kas me oleme Eestis või? Jaa. Aga siin võib nagu vabad lätlasi olla. Jaa. See on vale keel. Helista mõnele pereliikmele või sõbrale ja ütle talle, kui oluline ta sulle on ja miks. Ega armastiku. Okei, kas ma segan sind proovi ajal praegu või? Ei, ma lihtsalt pidin meile lõpetama. Okei, jaa. Ei, ma lihtsalt nägin sind täna unes kogemata ja siis nagu, ma ei tea, see on alati nii naljakas, kui sa näed kedagi unes, siis sul on täiega tunne, et sa peaks neile nagu mingi kirjutama, mingi nad on täiega tähtsad ja armsad inimesed. Aga davai. Aitäh, et õnnistasid, täiega tore. Ja, tšauki. Ja, tšau. Mida fuck? Sa päriselt nägid unes? Ei. Või lihtsalt ma peatan auto ja ma pakun talle, kas sa soovid paismuutit või kornit või mõlemad. Põnev. Siis ma talvel mõtlesin, et ma peaks päris eluga rohkem tegelema, lõpetama raamatute lugemise. Iga lugu, mis sa loed, iga video, mis sa vaatad, on kellegi teise elu ja
see ei ole sinu elu, nii et viimased aasta aega ma olen rohkem nüüd õppinud 2021 aastases päriselust, lahendades päriselu probleeme oma naisega näiteks või sõpradega või tööalaseid. Võib-olla mingi hetk ma jõuan raamatuteni tagasi, aga ma mõtlesin mängida enda elu. So far on täitsa fun. See on täilik bullshit, mida ma ajan. Ma lihtsalt tahtsin YouTube videoid vaata raamatute tasemel. I could. Another ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good. Walking on the street when I saw the shadow of a man creep out of sight, and then he swept up from behind. He put a gun up to my head. He made it clear he wasn't looking for a bite. He said, "Give me all you got. I want your money, not your life. But if you try to make a move, I won't think twice." I told him you could have my cash, but first you know I gotta ask what makes you wanna live this kind of life. He said that. I told him, let's go get shot. Millal laovad stokid üles? Ma ei tea ju, ma lihtsalt ootan, et see läheb. Aga mis on tõenäoliselt, ta läheb üles? Ma ei tea ju, ma ei tea. Aga alla? Teaks ma võid seda. I was sitting at my house, the day was winding down and coming to an end. And so I turned to the TV and flipped it over to the news, and what I saw I almost couldn't comprehend. I saw a preacher man in cuffs, he'd taken money from the church. He stuffed his bank account with righteous dollar bills. But even still I can't say much because I know we're all the same. Oh yes, we all seek out to satisfy those thrills. You know there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. No lähme seiklema. Yes, I can see you down, can you see me? No näita, ära karda, no, jaga teistega muidugi. No, kus me oleme? Paradiis. Ma olen õnnelik. Yes, I can see you, girl. Can you see me? No ikka räigelt teeme. Eluootlik olukord. Koht argukam alla. Mul on see nutsu tahti. Kus on uks, palun? Aga ma võitsin!
armastus on päris lahe asi. Maailm on täiesti teine koht, kui sind armastatakse. No offense kellegile teisele, kes mind on varem armastanud, aga armastuse jaoks sa pead olema ka valmis seda vastu võtma. Obviously. Ma varem ei olnud vist valmis seda vastu võtma, nüüd ma olen. Peaaegu täielikult. Nii et see on kinda esimene kord tunda armastatuna ja see maailm muutus täielikult. Kõik on väga ohutum. Mul on rohkem pohhui asjadest. Kõik võib õues halvasti minna, ma saan minna koju ja mul on tore. Päris, see on midagi uut ja see on huvitav. Tšau. Kertu ütles ka jah. Okei, super. Nii, see on meie kelguvalik. Siin on sinine kelk ja siin on sinine kelk. Siit me saame endale köie. Kui sul on Viru keskus ja siis sul on... Oh man, goddamn, in de tunnel ga ik hem. Zet het strak, zet het klem. Lig je hypo tot je remt. Oh man, goddamn, breng me naar de vlees. En eerste fase, ik ontken. Leeg me hypo tot ik ren. Oh man, god, 19 geladen met lachen. Het is eigen karretje, als vaseline, hier blijft ze plakkerig. Veel te makkelijk, kan niet veel, dan zijn we geboren. Ma vist kulutasin terve oma kevade mingi bullshiti peale. Ma tegin eksameid. Kui ta ei kotips, ma sain 66 punkti mõlemas. Ma sain Inkat C2. Ma ei tea, mida see tähendab. Ma tegin autohülaad ära, nagu ma enam rääkisin. Stuffed peppers. Lewis adds stock to giant couscous. Võin kaamerat filmima. You've been thinking about this all night, all week saying this was right. Cross your heart and hope to die. Are you sure you wanna pay the price? Do it outside in the night, 'cause where you going is the life. Võin ka sendara ehitamisega. Näed, ta sureb selle lihtsalt. Jääd. Sa kirjuta kui väike tüdruk. Ei, kui nappi. Ma arvasin, ma olen geenius, aga ma sain aru, et... Osa Rashi. Sealt tuleb teine osa. Tõenäosusteoreem. Hakka käima. Ei loe! See ei pidanud. Palju õnne! Kuulge nüüd, okei, nagu... Mis siin juhtus ju? Ja 4 punkti sellest, et sa kukud tägeri otsa treasure hoard'is. Zero. Oh my god! Okei, sa kukud... Sa kukud kolmandat korda teadusetuks ja jääd sinna kulla otsa lebama. Oh my god. 1, 2, 3. Raske olla laisk, raske olla raisk. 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 Minu raske hedonistlik keha
ei jaksa vaeva näha. Pole minu süü, sa narkomaan. Harjusime sind verejanulinega. Raske olla laisk, raske olla raisk, raske olla laisk, raske olla raisk, raske olla laisk, raske olla raisk, raske olla laisk, raske olla raisk. Miks mind piinate, mu kiiremini hauda ju ajate. Ainus, mis te kirjeldab, on teie amet ja teie oskamatus muuselt. Ma käisin reisil, ma olin enne matemaatikaeksamit Assuuridel ja siis ma olin Milanosse kinni ja seal olid hästi armsad inimesed. Ma olen hästi tänulik Jassile ja ta mingitele sõpradele. Tegelikult on täiega tore olnud. Ma reisidest ei ole väga palju rääkinud, ma lihtsalt tegin mõned videod nendest, aga Assuurid olid hästi armas. Hästi päris oli, sa oled džunglis ja lööd kivikesega oma mingi coconut ja lahem. Mul oli täiega kõrini suvel kõigest. Ma tahtsin, et sellest läbi saaks, ma tahtsin lihtsalt istuda oma toas, nagu ma teen siin praegu Tartus ja kirjutada ja mõelda maailmale ja ajada oma asju ja olla produktiivne, whatever the fuck that means. Tõesti ei viitsinud tegeleda suvel mingi lõbutsemisega. Nagu ma olin juba terve kevade kulutanud kellegi teise elu peale, mingi kooli asjade peale. Ja siis ma tahtsin lihtsalt fucking istuda korraks enda kodus, rahulikult enda asjadega. Ma olin suvel tegelikult suht väsinud. Selle tulemast Old ja Hansasse. Meil on pakkuda karuliha ja põdraliha. Ja tegelikult on siuke tunne, nagu läheks kuhugi esinema lihtsalt. Pole üldse jõudnud keskenduda. Et on lõpetamise päev nagu, sama. Ta on suur, siis on vahemad väiksed. Head sõbrad, mina vastu maailma seikle, aga ära unusta oma kooli. Koos. Koos tantsisime playboxil, koos ristisime rebaseid. Koos oleme vallutanud 10 aega. Swapping your blood with formaldehyde. Monsters? Whiskey plot, voices cried, fratricide. Jesus, don't you know that you could have died? You should have died. Or with the monsters at all. Monsters will walk the earth. And she's got red lipstick and a bright pair of shoes. And she's got knee-high socks, what to cover it blues. She's got an old death kid, she's been meaning to you. She's got blood in her eyes for you. She's got blood in her eyes for you. Certain facts, stripes and plaids, singles ads, they run you hot and cold like a real stat. Mean a thermostat, so you bite on her top. Hope it won't hurt too bad. My dewy-eyed Disney bride, what is tried? Swapping your blood with formaldehyde. What monsters are tall? Monsters will walk the earth. And she says I like long walks and sci-fi movies. You're 6 foot tall and East Coast bred. Some only now we can get together. And I'm gonna tie your wrist with leather. Yeah. And drill a tiny hole into your head. I'm gonna drill a tiny hole into your Nii palav on, vihma on vaja.
aga ma läksin veel ühele reisile. Ma käisin Kopenhaagenis. Kui ma mingi hetk suudan aktsepteerida seda, et me müüme oma hinge töö tegemisele, siis ma lähen vist Kopenhaagenisse seda tegema. Käisin Alpides, see oli võrratu. Kergem on olla õnnelik, kui sa näed ilusaid asju enda ümber. Leidke naine endale. Või suured mäed Alpides, neid on ka lahe vaata. Magasime mingi Lottega õues näiteks, see oli suht fun. Üldse mul on täiega palju toredaid reisikaaslas olnud. Nägin näiteks Mirat, ühte enda Slovakkia sõpri, keda ma ei olnud näinud 1,5 aastat. Või kuidas Katrin oskas mulle soovitada nende sõprade korterit ja ma sain Kopenhaagenis tasuta ööbida nädal aega. Nagu vahepeal veab elus ja ma olen hästi tänulik kõigile. See, et ma siin porisin, ei tähenda, et ma ei oleks tänulik. Tantsimine on lahe. Loom olemine on lahe. Laps olemine on lahe. Teki kollimäng. Nii, mäng on väga lihtne. Johannes, võid ennast nii hästi ära, kui sa oskad. Lihtsalt nagu nii hästi. Ole nii peidus, kui sa saad. Nagu, sa pead ennast tegema väga hästi ja mina proovin siin leida. Et sa ei piilu. Ei. Ei tohi piiluda. Swear. See aasta oli üks esimesi kordi, kus ma hakkasin rohkem puudutama uuesti inimesi. Tõmba käsi, abi mu isi tegi uuesti. Tõmba käsi ülesse. Mingi klaverik. Jaa, mis see rating? 8. 100 tuli. 108. Hädaga. Ciao, okei. Oota, aga... Ja mida sa teed? Kuidas sul läheb praegu? Mis sinust saab siin maailmas? Mis minust saab? Ma tean. Üldse suureks kasvades. Ma toon seda kogu aeg mingi vabandusena, miks ma nii loll olen. Mingi suureks kasvades on need probleemid ja need probleemid. Ma korraks arvasin, et ma lõhkusin oma kaamera ära. That wasn't the case. Ta kukkus alla ja ta mingi fookus ei töötanud. Ma rääkisin enda identiteedist. See, kuidas me proovime seda koos hoida. Nagu päevikute pidamine on täiega kasulik harjumus, aga samas võib-olla ma lihtsalt kirjutan oma mälestusi üles selleks, et hoida oma identiteeti koos. Lihtsalt mingi konstant loo rääkimine, konstant proovimine hoida kinni millestki, mis enam ei ole olemas. Meie minevik. Anda seal mingi tähtsus. Veel hullem, nagu ma praegu ei ole sotsiaalmeediat eriti kasutanud aasta, aga veel hullem on ju sotsiaalmeedia, kus ehitad teiste jaoks endast mingit lugu. Mis on sinu väärtus ilma sotsiaalmeediate? Jah. Vähemalt sellest ma olen veits lahti lasknud. Aga ma still teen videoid. Ma still salvestan neid mälestusi.
kuidas elasid inimesed siis, kui meil ei olnud kaameraid ja asju? Mul on tihti tunne, et asjade jäädvustamine on tähtsam kui see sündmus ise. Ja mitte ainult YouTuberitele, fucking influenceritele või teistele, vaid nagu uudistele, riigile, poliitikas. Kui sul toimub midagi, siis sellest rääkimine, selle jäädvustamine on alati tähtsam kui see asi, mis toimus. Delusional oleks arvata, et sa oled mingi konkreetne asi. Sa oled tükike hunnike mälestusi, mis proovivad olla mingi üks ja sama inimene päevast päeva, et mitte pettumust valmistada sellest. Me ei saa olla kõik. Me ei saa olla ükskõik, mis me tahame, sest et inimesed relaivad meie peal. Nagu on inimesed, kes eeldavad, et ma oleks Johannes Lillevorst, muidu nad saavad haiget, kui homme ma ei ole selline, nagu ma olen täna. Kas keegi tahab muga mängida? Kas mul on mõni sõber, kes mulle esimesena kirjutab? Ei ole? Okei, Annabel võib-olla kirjutaks mulle. Ta üks päev kirjutas mulle esimesena. Nice. Ma olin kadunud kuskil õues mingi tund aega liiga kaua ja ta kirjutas mulle, et kas ma olen elus. Aga kas mul on mõni sõber, kas mulle esimesena kirjutaks? Ei. See YouTube video on suht delusional. Me saame rääkida negatiivsemaid, positiivsemaid, igasuguseid lugusid iseenda elust. Ja ma täiega proovisin nagu, mis on need õppetunnid, kas see aasta on raisatud, mis toimus, kogu see suureks kasvamise asi. Ainus asi, mida ma olen õppinud päriselt või mida ma saaks teile edasi jagada on see, et meil ei ole ühtegi life lessonit, mis lahendaks sinu elu. Meil ei ole mitte ühtegi reeglistikku, mis lahendaks mingit olukorda. Meil ei ole metanarratiive, mis lahendaks ühtegi poliitilist probleemi. Meil ei ole sõnu, et kirjeldada iga olukorra erilisust. See on hästi palju näiteid, kust seda saaks välja tuua. Üks mõte, mis mul on see, et inimeste puhul võib-olla see on veits arusaadavam, aga kui sa õpid kedagi tundma, siis võib-olla sa näed alguses ta mingid Tinder peod. Sa näed ta Instagrami captionid, sa tead ta vanust, need on mingid sõnad. Ta on 19, ta tantsib, ta oskab maalida, mingid sellised asjad on ju. Ja siis mingi hetk saavad sõnad tasapisi otsa. Sa saad aru, et need sõnad ei kirjeldada enam ja sa saad rohkem teada, milline ta on, millal ta on hoolitsev, mis on ta lemmiktoidud, mida ta oskab teha ja millised on ta mingid filosoofilised vaated, mis võib-olla kirjeldavad teda palju paremini. Ja sa nagu riietad teda lahti selles mõttes, sa näed rohkemat temast kui see, mis on pinnapealne. Ja mingi hetk sa jõuad nii sügavale selle inimesega, te olete nii paljad üksteise ees, et seal ei ole enam ühtegi sõna, mis kirjeldaks, milline ta päriselt on. Ükski sõna, mida keegi võiks öelda, ei ole isegi ligilähedasel kirjeldamaks seda inimest. Kui alguses need sõnad aitasid sul seda kirjeldada, siis enam nad ei aita. Nad on 0,001% sellest, mis ta on ja neist ei ole enam kasu. Ja sama on selle maailmaga, mida rohkem sa õpid seda tundma, seda vähem sa räägid, seda vähem sa ütled ja seda vähem sa seda tunned sõnades ja seda rohkem ta kolib intuitsiooni, tühjusesse, meditatsiooni, sa oled harmoonias selle maailmaga, sa oled paljas selle maailma ees ja see maailm ei ole sõnades kirjeldatav. Ma ei ütle, et ma oleks seal, aga iga aastaga me jõuame sinna lähedamale. Võib-olla see on üks asi, miks vanemad inimesed ei viitsi nii palju filosofeerida või mõelda maailma üle, sest et seal ei ole midagi öelda maailma kohta. Elukogemus on võti ja ma ei tea, sõnad lihtsalt ei tee seda tööd ära meie eest. Lapsena sa elad väga suures mullis. Iga aasta need mullid tasapisi lõhenevad. Sa avastad maailmas aina rohkem valesi ja valesi. Aga siis sa avastad ka asju, mis ei ole valed, vaid nad on tõed, aga nad on lihtsalt valusad tõed. Ja siis sa oled lihtsalt mingi spoiled bitch, kes ei suuda neid taluda. Täiskasvanud inimesed on nendega juba ära harjunud. See on natuke raske uskuda, et sa oled riigi omand. Nagu omand.
nagu sa kuulud riigile ja su naine ei kuulu, sina kuulud. Jah, see oli hirmutav avastus. Alati oli tunne, et sa oled ikkagi veits vaba. Sa ei ole vaba. Ja töö on suht samamoodi. Sa orjad, et osta endal aega elada veidi, aga selle aja, mis sa elad, sa mõtled töö peale. Nagu jaa, okei, anna ja sa saad, aga suur osa inimesi annab fucking sitta maailmale. Nad ei anna enda päris passionate. Nad on kaotanud kõik need asjad ära, milles nad päriselt head on. Ei anta midagi siirast ega suurt, vaid antakse midagi mõttetut ja saadakse midagi mõttetut vastu.